Dobry wieczór. Witamy Was w siódmym już odcinku Muzycznej Wieczorynki. Witam Was w imieniu Narodowego Centrum Polskiej Piosenki oraz naszym, Basi, Kuby i Dalibora. Dzisiaj będziemy sobie troszeczkę czarować, ale też będziemy oczywiście razem śpiewać, tańczyć nawet o wiele więcej niż w poprzednich odcinkach oraz uczyć się piosenek, bo pojawią się oczywiście też nowe piosenki, ale nie zabraknie tych, które już znacie. Na początek proponuję powitalną gimnastykę buzi i języka. Dzisiaj przy pomocy długiego wyciągniętego buziaka i szerokiego uśmiechu. Porozciągajmy tak buzię przez chwilę. Buziak, uśmiech, buziak, uśmiech. A wracając do czarów, o których mówiłam, bardzo jestem ciekawa, czy Wy wierzycie w czary. Ja na przykład nie wierzę, ale wierzę w muzykę, piękne dźwięki i w marzenia. A one potrafią czasami działać jak czary. Przy pomocy różnych instrumentów i różnych zabawek, które mamy w domu, możemy wyczarować sobie magiczne dźwięki lub obrazy. Jedyne, co nam do tego potrzebne, to szczypta fantazji. Na przykład takie szkiełko. Widać przez nie masę magicznych barw. Chcecie zobaczyć, co widać przez to szkiełko? No to proszę bardzo. Fantazja, fantazja, bo fantazja
widzicie, dzisiaj będziemy czarować przede wszystkim muzycznie. W tym celu ja znalazłam sobie nawet taką muzyczną różdżkę. To oczywiście nie jest prawdziwa różdżka, chociaż ją przypomina. A jest to pałeczka perkusyjna. Jedna z kompletu. Jedna z dwóch, pochodząca z rąk perkusisty. Przy pomocy tej pałeczki oraz piosenki będę za chwilę muzycznie sobie czarować. Przypomnieliśmy sobie, że już jedną magiczną piosenkę razem z Wami śpiewaliśmy w poprzednich odcinkach. Jest to piosenka o magicznej, niewidzialnej plastelinie, która jednak, jak już ustaliliśmy, musi istnieć, skoro jest o niej piosenka. Przynajmniej w wyobraźni. Wstajemy, odsuwamy wszystkie sprzęty, bo to piosenka, która naprawdę nadaje się do tańczenia. Można z nami śpiewać dobrze znane Wam la la la. No a jeśli nie chcecie śpiewać, to możecie tańczyć. A jeśli nie chcecie tańczyć, to możecie śpiewać. Najlepiej oczywiście robić jedno i drugie. Zapraszam. Jak, wierzycie już w muzyczne czary, czy nie? Żeby prawdziwym muzycznym czarom stało się zadość, teraz mamy dla Was piosenkę o czarownicy. O takiej właśnie jak ja. Czarownice w wielu bajkach pojawiają się i kojarzą nam się nie zawsze z dobrymi postaciami. Czasami są to postacie, które nie dostarczają raczej radości, tylko kłopotów bohaterom naszych bajek ulubionych. Bohaterka tej piosenki, czyli właśnie czarownica, a dokładnie czarownica z Księżyca, to jednak bardzo wyjątkowa pani. To pani, która
Przede wszystkim czaruję w taki sposób, żeby dzieci się śmiały, dobrze bawiły i aż turlały się ze śmiechu. Śmianie się to jest również bardzo, bardzo wartościowe ćwiczenie muzyczne, ponieważ kiedy robimy gimnastykę buzi języka, to ćwiczymy tylko nasze mięśnie twarzy, a śmiejąc się, dostarczamy sobie energii, ćwiczymy mięśnie w całym organizmie, no a przede wszystkim tu, w tym miejscu, z którego ma pochodzić nasz oddech. Sprawdźcie teraz, połóżcie sobie ręce na brzuchach i spróbujcie się zaśmiać jak taki duży, potężny pan. A teraz możemy spróbować zaśmiać się jak taka maluteńka myszka. Albo jakaś mała postać śmiesznej kreskówki. Teraz możemy spróbować zaśmiać się jak mama. Nasze brzuchy nadal się ruszają. Sprawdźcie to dokładnie. No i oczywiście możemy się zaśmiać jak dzieci. Ja nie umiem, ale wy potraficie bardzo dobrze. Zaśmiejcie się tak bardzo, bardzo głośno i zobaczcie, jak całe wasze brzuchy drżą, napełniają się powietrzem, no i świetnie przygotowują się do śpiewania. Piosenka, którą mamy dla was, zatytułowana jest Czarownica z Księżyca. Autorem tekstu do tej piosenki jest Andrzej Grabowski, wspaniały autor wielu piosenek dla dzieci, które już wykonywaliśmy w muzycznej wieczorynce, ale większość z nich związana jest z zespołem Fasolki, wspaniałym polskim zespołem złożonym z dzieci, wielu pokoleń dzieci i śpiewającym przepiękne dziecięce piosenki. Jeżeli nie znacie Fasolek, to najwyższy czas poszukać ich w internecie. Jestem przekonana, że poznacie w repertuarze Fasolek wiele piosenek, które śpiewaliśmy wspólnie w muzycznych wieczorynkach. A teraz już czarujemy razem z czarownicą z Księżyca i wywołujemy wielkie śmiechy. Przyleciała aż z Księżyca zwariowana czarownica. Nosek miała jak konewka i huśtała się na drzewkach. Zawsze była roześmiana, brała dzieci na kolana i dawała im wafelki, a psom kości i serdelki. Czarownica przez dzień cały wymyślała wciąż kawały, a dzieciaki tak się śmiały, że ze śmiechu się turlały. Czarownica przez dzień cały wymyślała wciąż kawały, a dzieciaki tak się śmiały, że turlały się. Krzesła i stoliki. I nareszcie w naszym mieście kolorowo jest i śmiesznie. Kiedy będę już dorosła, też chcę czarownicą zostać. Będę wtedy przez dzień cały robić psoty i kawały, żeby się dzieciaki śmiały i ze śmiechu się turlały. Będę wtedy przez dzień cały robić
mieć psoty i kawały, żeby się dzieciaki śmiały, żeby śmiały się. Na zakończenie bajeczka, a potem kołysanka. Kołysanka, w której występuje instrument, który już kiedyś Wam pokazaliśmy. Ciekawe, czy pamiętacie, jak on się nazywa? To bardzo tajemnicza nazwa. Spróbujcie sobie przypomnieć. Ja nie będę teraz podpowiadać, można to wyszukać w jednym z poprzednich odcinków. Ale zanim go usłyszycie, przypomnę, że brzmi on trochę jak taka mała trąbka. I teraz o trąbie dużej, a potem o małych trąbkach chciałabym Wam przeczytać wierszowaną bajeczkę. Zacznijmy od dużej trąby. Usiądźcie na chwilę i posłuchajcie. W amatorskiej orkiestrze w dni powszednie i w święta przez trzy takty trąbiła trąba pana rejenta. Przez rok cały z przejęciem, z bezbrzeżną tęsknotą grała swoje tratata. I nic więcej, tylko to. A że była ogromna i nadęta ogromnie, pomyślała raz, każdy rad by słuchać tylko mnie. Każdy wzdycha na pewno. Ach, trzy takty to mało twego głosu, o trąbo, wciąż by słuchać się chciało. I huknęła od razu głośno niby armata, triumfalnie tratata, tratatata, tratata. Ledwie bęben usłyszał, ryki trąby ponure mruknął, sen to czyjawa, i uszczypnął się w skórę. Stanął dęba fortepian i wytrzeszczył klawisze. Trąbo, przestań w tej chwili, trąbo, proszę o ciszę. Wszystkie skrzypce zaukały, grać w tym zgiełku nie sposób. Trąbo, skończ to trąbienie i nas dopuść do głosu. Ale trąba ryczała, pełna pychy i buty, aż ze sceny zdmuchnęła dyrygenta i nuty. Z tego ryku i świstu wiatr się zrobił na sali i widzowie z krzesłami wnet w powietrzu latali. Wzniósł się w górę fortepian z łopotaniem i zgrzytem. Czarne skrzydło rozwinął pod wysokim sufitem. Skrzypce, ile ich było, wielkim łkaniem i płaczem wyleciały przez okno niby klucz dzikich kaczek. W 130 koziołkach bęben uciekł z tej sali, wpadł do straży pożarnej, głośno w bęben się walił i przysięgał na wszystko, że tam straż jest konieczna, bo się z trąby zrobiła straszna trąba powietrzna. Takie rzeczy, widzicie. Takie rzeczy się dzieją, jeśli jeden instrument, szczególnie głośny, o dziwnym dźwięku chciałby grać cały czas. Nie jest to dobry pomysł, dlatego niektóre instrumenty grają tylko swoje króciutkie partie w czasie występu, zespołu lub orkiestry. I teraz jeszcze drugi króciutki wierszyk o małych trąbkach. Małe wesołe trąbki ze wszystkich miasteczek i miast chciały urządzić w niedzielę wielki rodzinny zjazd. Umawiały się, umawiały, dawały sobie sygnały. Przyjedziemy, wołały wszystkie. I co? Nie przyjechały. Te z symfonicznej orkiestry miały akurat koncert. Te z nocnego lokalu były zanadto śpiące. Wojskowe nie dostały na niedzielę przepustki. Harcerska drużyna zabrała na biwak do ustki. A mojej ulubionej, znajomej trąbce strażackiej nie chcieli dać urlopu na zejście z wieży mariackiej.
No cóż, my obiecaliśmy, że przyjedziemy z kolejną wieczorynką i jesteśmy i będziemy również w następnym odcinku za 2 dni. A teraz już pożegnamy się z Wami kołysanką. Piękną kołysanką, w której razem z nami możecie śpiewać A Kotki 2. Ze mną, Kubą i Daliborem, którzy już teraz mówią Wam radośnie. Dobranoc! W górze tyle gwiazd, w dole tyle miast. Gwiazdy miastom dają znać, że dzieci muszą spać. Ach, śpi, kochanie, jeśli gwiazdkę z nieba chcesz, dostaniesz. Czego pragniesz, daj mi znać, ja ci wszystko mogę dać, więc dlaczego nie chcesz spać? Ach, śpi, bo nocą, kiedy gwiazdy się na niebie złocą, wszystkie dzieci, nawet złe, pogrążone są we śnie, a ty jeden tylko nie. Były sobie kotki dwa. Szaroburę obydwa. Ach, śpi, bo właśnie księżyc ziewa i za chwilę zaśnie. A gdy rano przyjdzie świt, księżycowi będzie wstyd, że on zasnął, a nie ty. Szaroburę obydwa. W górze tyle gwiazd, w dole tyle miast. Gwiazdy miastom dają znać, że dzieci muszą spać. Więc śpi, kochanie, jeśli gwiazdkę z nieba chcesz, dostaniesz. Czego pragniesz, daj mi znać, ja ci wszystko mogę dać, więc dlaczego nie chcesz spać? Ach, śpi, bo właśnie księżyc ziewa i za chwilę zaśnie. A gdy rano przyjdzie świt, księżycowi będzie wstyd, że on zasnął, a nie ty.